Assalamu alaikum, hurmatli seyirciler. Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün avgustun 27'si Salı kunu. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olup geçken vakalar hakkında tarif etmege hazırmız. Kırım Tatar faali Dembekirov taqiqat tevqifxanasından çıktı. Rusiya idaresi astındaki Akmejit Merkezi Rayon Mahkemesi ağır hasta Kırım Tatar siyasi mübüsü Dembekirov'nın sınırlama tedbirini deneştirdi. O taqiqat tevqifxanasından mahkemege kelmege mecburiyetinin azat etildi. Bu haqda jurnalist Anton Naumlyuk öz Facebook sayfasında haber etti. 58 yaşlı Dembekirov birinci grupa sakatı. Ayağı tızından aşağı kesip alıngan. Şekerveda bir kaç diğer ağır hastalığı var. 2018 senesi dekabrinin 12'sinde o kanunsuz surette işgal etilgen Kırım kirişinde Rusya kuvvetçileri tarafından tutuldu. Bekirov silah ve patlayıcı maddeler saklamasının kabatlanıla. Taqiqat tevqifxanasında Kırım Tatar 258 gün geçirdi. Rusiyada Şimali Kafkaz bölge Arbi Mahkemesi ikinci Bahçesaray Hizbut Tahrir davası 8 mübüsünün tevqif müddetini 6 ayga uzattı. Bu haqda Kırım Birdamligi Cemaat Birleşmesi haber etti. Mübüsler 2020 senesi fevralın 13'üne kadar taqiqat tevqifxanasında kalacaklar. Timur İbragimov, Marlen Asanov, Mehmet Bilalov, Siran Saliyev, Server Zekeriyayev ve Ernest Ametov 2017 senesi oktyabr ayında Kırım Birdamligi Cemaat Birleşmesi'nin koordinatörü Server Mustafayev ve Kırım Tatar Musulman Edem Smailov ise 2018 senesi Mayıs'ın 21'inde Rusya kuvvetçileri tarafından tutup alıngan edi. Olar Rusya'da terörcü sayılgan ve yasak etilgen Hizbut Tahrir dini teşkilatının işinde iştirak etuvinin şübeli sayıla. Вице-спикер мажоритар системасына көре сайланылған мебус чоқусы комитетлерінің рейслері ise Слуга народу фырқасындан. Кешенлерді азырлық группасы отырышында фырқалар комитетлеріні ве вице-спикер еріні бөлді. Бөлеже сө сербестлігі комитеті башы оппозицийна платформа векелі олажақ. Генчлер ве спорт комитеті башы Батькивщина векелі. Авропаға бүтінлешув меселелері комитеті ве ветеранлар меселелері комитеті башы Европейска солидарность векелері. Фырқалардан тыш мебусларға инсан ақлары комитеті берілді. Украинада тыжавузның тоқтатылмасы Русияның G7-ге қайтмасы үшін эссас шарттыр. Bu haqda Almanya kansleri Angela Merkel ve Frankistan prezidenti Emmanuel Macron buyuk yedilik sammiti umumiy yekunini çıqarып bildirdi. Onların aytqanına göre Ukrainadaki vaziyet hakkında Normand formatında aytışmalar bu sene sentyabr ayında olacak. Kuruşuv Paris'te olacak. G7 sammiti neticeleri hakkında tafsilatlıca muhbirlerimizin levhasında. Hanımlar Atlantik Океанның ялысы бойы кезіп, фотореsimler çıkarganda akayları dünya meselelerini muzakere ettiler. Buyuk yedilik sammiti sabası iklim meselelerinden başlandı. Frankistan prezidenti Emmanuel Macron G7 liderlerini okeandan tutup çıkarılgan çöplükten plastik saatlarına bağışladı. Bağışışını tek Amerika prezidenti Donald Trump almadı. O maqbul sebepten olmadı. Angela Merkel'nin kuruşuvu var edi. Almanya kansleri ayrı bir dikkat Ukraynaga ayırdı. O Normand dörtlüğü kuruşuvu en yüksek seviyede ve en yakın vakitte geçirilmek gerek dedi. Ve Almanya Frankistan ile sammitinin teşkil ediluvinin endi oğraşkanlarını bildirdi. Yana Ukraina prezidenti ve Rusya devlet başı arasında aytışmalarını ve kararlarını görmege isteyim. Minsk anlaşmalarında izlerilev görmege umut etemiz. Prezident Zelenskiy endi küçük ilerilevge erişti ve biz yakın birkaç ay içinde de oge ilerilemek gerekmiz. 2 gün devamında Frankistan Beatrice şehrinde ticaret anlaşmaları, Suriye'deki vaziyet, Brexit ve Amazon'daki
янгынлар музакире етіле. Русияның G8-ге қайтарылмаса ақында пек қызғын мұнақашалар олды. Оны қайтармаға істегі ақында да саммит арфесінде Америка президенті Дональд Трамп білдірді. Алмания, Бүйікбритания ве Канада лидерлері исе G8 теркімінден Кремль 2014 сенесі Қырымны қанунсыз тарзда ишғал еткен сон чықарылды. Русия ақында лафымыз олды. Менің фікірім демек. Базылары менен разы олмады, базылары исе аксыне разы олды. The Guardian Британия газетасы язанына көре Трампның теклифіне тек Италия қол тұтты. Япония исе бейтараф қалды. Қалған мемлекетлер қаршы шықты. Амма Трамп Русияны 2020 сенесі Америка Бірлескен Девлетлерінде келешек саммитке мусафир оларақ давет етіп ола. Бразилия президенті Жайр Болсонaro Амазондаки янгынларнен күрешті G7 ярдымыны истемеді. Қарарыны есе бойле анлатты. Бұйық едіклігінің теклифі мемлекетінің ички ішлеріне кірішме манасына келе екен. Кеченлерді G7 саммитінің сонки күнінде Франкистан президенті Эммануэль Макрон мемлекетлер Амазондаки янгынларнен күрешке 20 миллион евро айырмаға азыр олғанларыны білдірді. Бұндан ғайры саммит иштиракчылары ве азалары бөлге яны тереклерінің сачылмасы ақында келештілер. Амазон орманларындаки янгынлардан сон чоқ зарар Бразиль көре. Алев енді үчінжі авта тоқтамай, экологлардың фикрінже янгынлар чифтчелер себебінден башланды. Олар атар üçün аселет орман топрақларына яқа. Табиатның ақиқи мужизасы қаялар, қобалар, учансулары ве минералы сув чоқырағы. Бұтын бұ Камьянка озяны Вайдесі мейданында. Ольви вилиятының Скулев районында ерлеші. Бұ ажайып ер ақында невбетті келев хамызда. Учырымлы қайлы ялларнен даре шекеріндегі вади. Каменка өзен ятағында бір қач учансув олардан ең балабан сойы табиатның уникаль абидесі кібі Сколинский Бескиды милли парк теркібіне кіре. Тут бували випадки, що... Бу ер сув астында қалған вақытлар да олды. Шын үшін ОМ ажайып әмді телекелі. Авта девамында шидетли яғмырлар яған заман сув вадені бүтінлей басайды, ама туристлер бұндан қорқмай. Байыр жапында дүлбер 20 метрлік қаялар, олар 55 миллион яшында. Дақ сыртында исе ташлар бөлігінде дере пейда олды. О ерде болынмақ қорқыншылы, ері таш парчалары шымды ерінден елішачақлар кібі дойығы пейда ола. На одній з таких скель... 1915 сенесі қаяларының бірісінде ерлі сакинлер уникаль язы қалдырды. Қая үстінде язы сечеві стрельцы қатарасына. Сонра шуралар вақтында бұл қая йоқ етілді. Ве бұл языны тек фоторесимлерде, архивлерде көре білеміз. Yolun sol tarafında göstergeç журавлыны, ona da bomboş gol дейлер. Topege tik yol ve koz ogünde bir havuz açıla. Suv koyu tüslü ama şeffaf tepesinde ise hucur puskalar. Мертві називають тому, що... Гөл көкөртлі гидроген чықара. Мына оның пускаларыны біз көреміз. Шын үшін мұнда балықлар йоқ. Hucur gölünü көрмек için bütün Украинадан туристлер келе. Приехали из Одессы. Одессадан келдік. Не үшін бұл ер, чүнки о пек мешірдірлі. Интернетте де оның аққында пек чоқ малюмат. Мына ось көзімізнен көрмек үшін келдік. Учан сув бірқач көкіртлі гидроген чоқрағы бар. Бұл сув бұйрек азым қастылықларына тедевелей. Бачите, перед вами джерело живої води. Учан сувның бірқач көкіртлі гидроген чыққарығы бар. Бұл сув бұйрек азым қастылықларына тедевелей. Мында пек дүлбер ерлер бар деділер. Бұ ерде бірінші сефер. Львив илиятынды гүзеллікнен кейфленеміз. Украина учан сувлары әлбетті пек уникаль ве ажайып. Учан сувлар yanında turistler için rahatlık yer abananlaştırıldı. Bir gün içinde Kamenka ozeni vadisini yüzlerce adam ziyaret etti. Ülkeşinaslar ise Ukrayna'nın 7 tabiat mucizesi aksiyasında iştirak etmek için istek hazırlaylar. Vadi galip kazanacak deyip inanalar. Құрметлі серджелері, бұда қиғаға бұсын ке хаберамысы да чо хаберлерні сізлер UA TV.ua сайтымызда оқи білесіңіз.
ЮЭТВлі олыныз ұзынызге мұқ айтылыныз, сағлықнен қалыныз, ярынға қадар көрішкенде.